Chronicles pahnina bung 15. Asa thil siem ṭhat nawkhai. Chun Oded naupa Azaria chunga chun Pathien thlarau a hung a, Asa chu tuok dingin a va fe suok a, a kuoma chun, Nangni Asa le Benjamin le Judai ram po pohai mi lo ngai ta u, a kuoma in um sung po chun Lalpa chu in kuomah a um a, chun ama chu in zawng chun hmuin um a ta, amiruokchu ama chu in nghatsan chun nghatsan veng a ti cheu. Chuongchun hun sawt tak el chu Israel ram chu Pathien indik tak bo inchuktirtu thiempu le dan bovin an lo um ta a. Amiruokchu an rimsiknaa chun Israel Pathien Lalpa kuom tieng chun an kir nawk a, ama chu an zawng a, an hmu a ni kha. Chun chuong lai hunhai chun mi hung lut ta ding le a suok ta ding khawm chun muongna hrim hrim a um naw a. Ram po pohai hluotuhai chunga chun lungzingna nasa tak chu a um lem a, a tum tumin an insukdar vawng a. Hnamin hnam a do a, khawpui chun khawpui a do a, inhmelmakna tinrengin Pathienin anni chu a sukbuoi tawl si a. Amiruokchu insukhrat unla, inthlada naw ro, in sinthaw chu lawmman pek in ni ding a ni si a, tiin. Chun Asa chun hieng thu le zawlnei Oded thuhrilhai chu a hriet chun an sukhnuoi a. Judai le Benjamin ram po po le Ephraim tlang rama khawpui a lakhaia inthawka tirdak umnahai po po chu a sie hmang ta a. Lalpa maicham, Lalpa tuolpuk hmaa um chu a siem thar bawk a. Judai le Benjamin ram mi po po le Ephraim le Manasse le Simeona inthawka chutaka hung inpem luthai chu a ko khawm vawng a. Lalpa a Pathien chu a kuomah a um ti an hmu chun Israel rama inthawkin mi tam tak chu ama kuoma chun an lo pakai ta si a. Chuongchun anni chu Asa rorel kum 15 kum thla thumnaa chun Jerusalema chun an hung inkhawm tawl a. Chun chu ni chun rallak thila an hung lak bawngchal 700 le beram 7000-in Lalpa kuomah an inthawi a. Chun an lungvar po po le an lungril po poa an thlatuhai Pathien Lalpa chu zawng dingin thuthlunga chun an lut a. Chuongchun mi tukhawm Israel Pathien Lalpa zawng lo chu mi lien amanih, mi chin amanih, pasal amanih, nuhmei amanih khawm ni sienla, la sukhlum ding a nih. Chun rawsemhai, tawtawrawthai le khek riin, rawl inring takin Lalpa kuoma chun ṭawng an inkham a. Juda mihai po po chu thutiema chun an hlim hle a, an lungril po poin an inkham a, an chakna po poa ama chu an zawng leiin, ama chu anni hmua chun a um hrim a. Chuongchun a velin anni chu Lalpa chun muongna a pek ta a. Chun Maaka lal Asa nu khawm chu Asera lem tirdak um chu a siem pek leiin lalnu a ninaa inthawk chun ban a ni bawk a. Chun Asa chun a milem chu a phur thluk a, a suknawi vawng a, Kidron vadung tea chun a raw ta a. Nisienlakhawm Israel rama inthawk chun bawlhmunhai chu lak hmang a ni naw a, amiruokchu a dam sung po po Asa lungril chu ngil takin a um a. Chun a pain a lo inhlan tahai le aman an hlan tahai tangkaruo dam, rangkachak dam, bur le belhai le Pathien ina chun a hung lak a. Chun Asa rorel a kum 35-na chen chun indona hrim hrim a um ta naw a.